Abon cukôp meumihak keu pihak ureueng agam. Lagèe ureueng agam cukôp seunang geuh, hana alah nyang meurasa salah. Jadi, ban kamoe peugah lakèe meu'ah, padub boh sabon, seakan-akan nyan kamoe inong kadang-kadang ka sép nafakah dumpeue. Na keukurangan Abon bagi kamoe inong bagi ureueng agam. Oh, ini kecewa karena tak cukup. Karena tak cukup, kecewa. Jadi, baiklah, baiklah, Ibu, ulang, ulang. Pertanyaan yang ingin saya kemukakan watèe peue ta? Peue ta, karena ureueng inong hék, peue han jeuet beungèh? Ka meunan, Abon. Peutanyaan lôn tuan, kiban cara kamoe inong bèk dosa brat that. Meuseu memang taseureh até. Ya, tapeutheun até nyan kiban neupeutheun memang hana sép nafakah, Abon. Beutôi-beutôi kalau meunan, uroe ka cot meunan. Na, Abon, lagèe nyan. Nyang lôn peugah nyan na, Abon. Karena laporan dari masyarakat lôn sering lôn hadapi. Tatanyong meunoe peugah meudeh sedih. Jadi pajan ditanyong sigoe bak Abon nak deungoe di ureueng agam. Meunan, meunan. Lôn hana jaweueb. Karena walaupun lôn sidroe guru Abon hana sanggob lôn jaweueb lagèe nyan. Nyan keuh lôn tanyong bak Abon. Meuhana meudetil lôn peugah lagèe nyan, ureueng agam pih cukôp seunang mandum. Tanyoe, meunyoe salah pih kamoe lakèe meu'ah, kamoe wanita. Hana, hana, hana. Hana, kon meunoe. Ureueng agam geuakui nyang biasa, geutanyoe sibuk lam rumoh rot keukurangan. Di situlah beda kita majelis taklim mau menerima apa adanya. Salah satu wanita isi syurga qanaah, meumada apa adanya. Nyoe nyang langka. Meunyoe meumada ata keuhebatan, tiep na payah mita. Kat nyoe meuteumé kaya, éh lam asi, dumpeue asi, nyan kan ata. Nyoe nyang jeuet keu karu, sehingga agama bertindak, ureueng inong nyang geupeumada apa adanya, geupuwoe eungkôt biléh, tapi geuanggap apa haknya. Tapi ibu meunoe biléh geupuwoe geuanggap ata bu putéh-putéh. Nyoe nyang, baik-baik, Bu, nyoe nyang agama geumohon ibu-ibu nyang perlu masuk syurga, hana geujok buet lagèe buet ureueng agam, jak muprang hana geuyue, jak ék u hana geuyue, jak mita nafakah hana geuyue. Tapi pahala nyoe na bak kitab. Watèe geujak lapor bak Rasulullah, "Ya Rasul, ureueng agam sép le pahala. Di kamoe ureueng inong hana lagèe." Gata meuteumé pahala lagèe ureueng agam cit. Tapi gata i rumoh, peue ta taceumencop, peue ta lom tatagun bu, peue ta lom tasugot ôk aneuk, tapeusôk bajèe aneuk, tateumanoe aneuk watèe beungoh, tasabar ateueh nyan, gata pahala leubeh daripada ureueng agam. Ureueng agam meunyoe itamong kafé keunoe jak poh Islam tanyoe, nyoe tanyoe payah beudôh, wajéb. Kon sunat. Bila kafir masuk nanggroe Islam, jak peukaru Islam, ureueng agam nyang sanggob wajéb beudôh. Ureueng inong hana. Tapi pahala droeneuh meuteumé lagèe pahala ureueng agam jak prang kafé deungon meutagun bu i rumoh, bèk beungèh neuh, neurhah ija, neulah riweue, neuseugot ôk, walau hana keuwajéban bak droe. Contoh nyang hana keuwajéban, ie manoe nyang neumanoe droe wab kamoe. Nyan kamoe wajéb ék ie keu droe. Hinan keuh pahala droe hana lakèe. Jadi, seandai ibu neuwoe bak sikula, nafakah lahé kureueng, batin kureueng, ya sabarlah ibu calon ahli syurga.